For the intentions of the Holy Father. Our Father in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Us against us, and lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Final prayer. All-powerful and ever-living God, your only Son died for our sins and rose triumphantly from the dead. In your goodness, raise up your faithful people to be one with him in the eternal life of heaven, where he lives and reigns with you and the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. And may the blessing of the Almighty God, Father, Son, and Holy Spirit descend upon us and remain with us always. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Maya pabengi po kay katamungan. Kaniting banala kapag masusyan. Iabetala po ka rin kay katamong panalangin, ding makatuking kayadwanan. Paraking kapasalamatan, daring familya ng Cesardas at Luz Medina, familya ng Onil at Ciara David, familya ng Lori Jimenez, familya ng Jonathan at Annabel Suplico, Ren Christian Family Movement, pamilya ng Cesar at Lorna David, Caballas at Ramonedas, Feli Ebreo, pamilya ng Cesar at Imelda, at Yodi Kiambao. Para king special a intenciones de Leila Abiog, Emeline Guevara Angeles, Maribel Mandela, pamilya ng Mr. at Mrs. Lenin Malang, Pamilya Paldeng, Mercifel Arce, pamilya ng Yolanda Ramos, pamilya ng Paquito Panlaki, Ani Razon, Trina Yazon, Bernadette Aguilar, pamilya ng William Russell Malang, Ann Paulette Malang, pamilya ng Derek at Flor Sanchez, pamilya ng Michael at Nida Orcuico, Mary Manette Pineda, Joed at Karen Joy Dimitui, Rica D., Daryl Francis Sanchez, pamilya ng Maria Faye Martinez, at pamilya ng Eduardo Miranda. Paraking malagwang kapadanan at kaligtasan dari Ana Benitez, Cecilia Kiambao, J. De Asis, Antonia Guevara, Jesus Navarro, Emilio Guevara, Gloria Arevalo, Nilo Udan, Paquito Panlaki, Janet Tulio, Lynette Miranda, Dick Ong, Corazon Gloriani, Maria Nicolay Rose Santos, Benson Ong Sr., Ria Yu De Leon, Cleopas Guevara, Oliver Emerito Maniago, Clifford Ray Umali, Ronald Nicdao, at ding sablang kapatadtang masakit. At paraking alanganggang kapainawan daring kapatadtamong Meyang Ubie, Dinorma, Eusebio, Francisca, Emiliano Sr., Celerina, Manuel Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagason, Maria Nocampo, Julio Velasco Jr., General Amado de Mata, Lilia Valencia, Armando Pangilinan, Jose Ginto Sr.,
Danilo Canlas, Fe Baluyot, Doktora Lilia Cabrera, Nicolas Dabu, Teresita Castro, Alegria Miranda, Saifel Dane Altete, Teresita Punzalan, UD, Herman at Irene Liwanag, at ding sablang kaladoking purgatorio, at detang ala ng makaganaka pakarela. Makanyan mo naman, para king kaligtasan, ning balang metong kay katamu laban king COVID-19. Para king malagwang kapadanan daring kapatadtamong miapektuan kaniting coronavirus. Para mo naman king kapayapan daring kaladwa daring kapatadtamong mituran kaniting pandemya. At para king kaligtasan daring kay katamong eganaganang frontliners. Sound. Sound.
Mititipon tamo po ngini, anting metong nga pamilya, king lagyo ning ipa, amponing anak, amponing banal Espiritu. Amen. Ing ginuya ing kaya katang sulu, at kaya katang sawop, nino ing pitakutan tamo. Ing si kananaasal ning Ginu manatili sang parati kaya kayungan. At kaya ka antimurin. Maya pabengi po kaya kayungan. Maya pabengi po among. Kaluguran kong kapatad, si Siyantalang ini ring kaya katamong kasalanan, batang maging karapat dapat magmasusi karing banal a misteryo. Iyag kastangin ning miyag na nagnaning kapanisyan, magkumpisal ko. King Diyos, amayupayang tuto. At kaya kayo kapatad, uling mi kasala kong bina, king isip, amano at dapat, at niyayaliwang kakulangan. Uli nito, ipaniga po ko kang Santa Mariang Kapilandan Birhen, karing sablang anghel, ampon santo, at kaya kayo kapatad, ingi panalangin niyo ko king Diyos, aginutang mo. Ing Diyos sa mayupayang tutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad na ring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye alanangga. Amen. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, kapamilataning pamaylasan at kamatayaning kaya kang anak, pasiknangan mo kesana at kambilan king kaya kaming kainan. Itiyadwan miking kapamilataning ginuming Jesucristo ng anak mo, ang mabibiyay at magari kambemuat ning banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king ngalanangga. Amen. Pamamasang ibat, king libro ning propeta, Isaías. Nga nang sasabi ning Ginoo, oy ni ing kakong talasuyong, kakong pasiknangan. Ya ing kakong pinili, at binakong matula. Kitmuan ke king kakong upaya, at king balang bansa, idala na ing ustisya. Eya kulisak o itasman, ing siwala na, o magsalitang masikan, karingdalan. Ing mebalbalatimbo, ene pakyan, at ing undap-undap pasulo, ene patdan. Karing sabla, ibiena, ing ustisya, eya milako kapanayan, o minalob, at itatag na ing ustisya king yato. Ing turuna panayan da, ring bansang at yuking marayo. Lela nga nala ning Diyos ding banwa, at layon lidlad na, hinubog ne ing yato, at ding sablang bage, karin mabibye. Dinina na lang bye at pangisnawa, ring sablang tao, at ngeni ing Ginong Diyos,
sasabiana king talasuyo na. Ako ing Ginoo ing minaus at minye upaya keka, ban kekang pagsikapan king yato, matupad ing hustisya. Kapamilatan mo gawa kong kasunduan, karing sablang tao, king kapamilatan mo karing bansa, sala ibiyeko. Ding matada ring bulag, kaya kalang ibuklat, at ibulos ding atyo pakaluklok, karing sukulan amaralundum. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Diyos, dalit apakibat. Ing ginuyeng kakong sulu at kaligtasan, ulitang taya ko. Ing ginuya ing kakong sulo at kaligtasan. Ing ginuya ing kakong sulo at kaligtasan. Nino ing kakong pitakutan. King panganib ing Ginoo ingatan ako. Nino ing kakong pitakutan. Ing ginuyeng kakong sulu at kaligtasan. Neng lalapitan dako, ban paten, ding emaya patao. Deting kakong kalaban, at kapag kamwa, ilaring mismong mitakit at mibulang. Ing ginuyeng kakong sulu at kaligtasan. Kubkubanda ko man ding dakalakawal, kumurin mitakutan. Sagu para kako ring kalaban, ing Diyos siya pamurin ing kakong panaligan. Ing ginuyang kakong sulu at kaligtasan. Itiya ing paniwalan ko, takman ko ing kaya paning Ginoo, keting kasalukuyan a panahon, manalig ka king Ginoo, mupay na ning lub mo, at katatakot, wa manalig ka king Ginoo. Ing ginuyeng kakong sulu at kaligtasan. Parangalan tayo pungining maya pabalita. Tangan po, tara pugayan tayo ing kaya katangari. Yang bukod pe pakit pakalulo, para karing kaya katang kasalanan. Ing Ginoo manatiliya kaya kayo, At kaya ka antimurin. pamamasa king maya pabalita agpangkang San Juan. Ligaya kaya ka o Ginoo. Ana mayaldo bayo ing piyesta ning pamaglagpus, mintayay Jesus king Betania, ing bale ng Lazaro, ape pasublian ng mebye. Pigsadyare nga punan ka rin. Sinaw piyang migsilbi i Marta at metong yay Lazaro karing kasulo ng Jesus, king lamesa. I Maria naman kinang wayang kapit ng litrong mal, apabanglong purong nardo. Kiskusane biti si Jesus at pinulis na ladeti king buwak na. Sinalingalngal ing banglu king kabilugan na bale.
Dapat ti Judas Iscariote, ing metong karingalagad ng Jesus, itang magtaksil kaya, sinabi na, bakit emi pisaling at lungdala na sa laping pilak iting pabanglu at mipamyela sa ringabli karing pakakalulu? Sinabi na iti uling atin yang malasakit karing pakakalulu, nune uling mapanakoya. Ya ing tesorero da at kukupit siya karing sa laping ingatana. Dapat nga ng Jesus, pakyalaman, paboren yung dapta na iti para kingaldo na ning kanakong pangakutkut. Kaya beyula kabang panahon ding pakakalulu, dapat kabang panahon ing kaya beyuko. Abalitan daring dakalahudyo king at syubetanya Jesus, inyamin tala ka rin. Muking uli na, dunebaking banakit diya naman Lazaro, ape pasublihan ng mebye. Binalak daring pamuntok ding pari, king papaterya naman ni Lazaro, uling king uli na, dakala ring hudyong kakawani karela, at maniwala kang Jesus. Kapatading mayap ng balita ning kaya katang kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo. Pasibayo po, maya pa bengi, kaya kayungan? Malyariyo pong pakigrit, maya pa bengi po, din kaya kayong kasiping. Maya pa bengi po, kaya katamungan, maya pa bengi po, maya pa bengi, maya pa bengi po, kaya katamungan. Karakalyo po, karakalyo pong sinimba, palakpakan nyo po din kaya kayong sarili. Kaniti pong kaya katamong misa, pag masusyan tayo po, ining Holy Monday. Baluyo po, burike pong umpisan, ning kaya katamo pong reflection, sabi na pong among Norman kano, extended homilia kano, extended homily, ikayo na pong balang magpasensya, nung ining panga-extend na po, masulit naman, ining panga-extend na. Burike pong umpisan, ing kaya katamo pong reflection, ing kaya katamo pong pamigunam para kining Holy Monday, king metong akotang. Siguro po kabang magsalita ko, pigunaman ye po, ining kutang ini, itang kutang na kailan ba natin masasabi na sayang ang isang bagay? Ulitan kayo po itang kutang. Kailan ba natin masasabi na sayang ang isang bagay? Kapilan tamo po sabi na ing meto nga bagi, masasayang ya. Dinanda ko pong sitwasyon. Patseing pamangan, pumepangan, nano pong awos ka rin? Nano po? Sayang. Patseing pamangan, mepangan, sayang. Patseing danom, kabud na mo tutulo at alang api gagamitan, nano pong awos ka rin? Sayang. Patseing electric pan, makapaslagya, makasindi ang electric pan, at alang magpayangin, ing kuryente, nano po? Sayang, ing kuryente. Ing opportunity, potang may grab, nano pong awos ka rin? Sayang ang opportunity. Ing patingapon po, potang paboren meng nilabas, at emugewa ing dapat mong gawan, nano pong awos ka rin? Sayang ya po. Ing pari po, potang masanting ya, nano pong awos ka rin? Sayang ya po. Sayang ya, ing paring masanting. At yun pong sasabing makanya, nanyang seminarista ko po, dakal pong sasabi ka na ako, among kasanting mo, sayang ka nga, da pong makanyan ka na ako. Ay ako po balo nung tutoy nga manwando, mangogola mo po, mamolala mo po. Dening sasabi, balikan tayo po yung kutang. Kapilan tamo po sabing ating masasayang. Kareni pong mibye alimbawa, I hope you will agree with me, wari po tanging meto nga bagi, naparasan ning dapat ng parasan, sayang.
O tangatin yang dapat parasan ning meto nga bage, pero pumiraras ka rin, sayang. Panghinayangan taya ing meto nga bage, potang balo tamong, taya asulit. Kalupa na puning pamanga na pangan, dano matutulong alang pigagamitan, electric pa na makasindi, ing opportunity ng grab, ating patingapon na alakang gewa, sayang lapu, dening bagi areni. Baluyo po, kabang babasan ke po, ining kaya katamong ebanghelyo, metong kareng minuna kong kitang po, yapining ko tangay ni, epin kaya isto po Judas. Wari po king may banggita ebanghelyo, king may basang ebanghelyo, ing eksena po, mintayay Jesus king Betania, particularly king Baleda po di Lazaro. Anyang may kipanganya ka rin, bigla niya mong mintay Maria kaya, kinangwaya pong pabanglo, take note, ing pabanglong kinwana, yamo po kabud, bisu-bisong pabanglo, malya pong pabanglo, ing kinwanang Maria, malya pong pabanglo, ing kayang kinwa, at nano pong gewana, kening pabanglong ay ni, nano pong gewana, tigtog na, king bitis na pong Jesus, ining mala pabanglong ay ni. Anyang abaw na pong Judas Iscariote, nga na pong may nga manong Judas, kasayang nana naman, o teda kaya pisali, ining pabanglong ay ni, at pemye tamo sana yung ayabli tamo, kareng pakakalulo. Baluyo po niya nga ba sa kita, kitang ko po king sarili ko, epin kaya sayang itang pabanglo. Bala ko sa pong kaluguranong Jesus ding kalulo, epin kaya sayang ita. Bakit po pabore ng Jesus, ing itugtog da kaya, ing malapabanglong ita? Yu po ako tangking sarili yu po ita. Trivia po, nga na nga po seto po anyang homily ng Sunday kini po king seminaryo, nga na po seto, itakanong pabanglong may banggit king kaya katamo pong ebanghelyo, sobraya po kakamal, to the point na mas malya pa po kanuing datukanan, kaya sa aking mismong pabanglo. Dati sa trivia, itang nardong pabanglo ang aman wanda, sobraya po kanu ka-precious, to the point na ing datukan hananing pabanglo, mas malya pa kaya sa aking pabanglo mismo. Baka ni taya po kakamal, ing pabanglong may banggit, king kaya katamo pong ebanghelyo. Going back to the question, bakit pin kaya pepabore ng Jesus ing mitugtog kaya, ing malapabanglong ay ita? Aga nakako po, anyang mig-birthday ko po. Ing birthday ko po, June 13. Piesta na pong San Antonio, kaya Anthony ko po lagyo. Anyang mig-birthday ko po, last year, atin pong migregalo ka na ako. Sapatos la po, black shoes la, dening mirigalo da po ka na ako. Anyang akit ko la po, dening leather shoes, dening black shoes po, aniregalo da ka na ako. Baluyo po, ing minunang linog king isip ko, sabi kong makanyan, sayang, bakit? Kasi that was also the moment na dinina na ako din pong leather shoes ing kungko. So ding leather shoes ko po, 4 na la, kaya beda po, detang bayong regalo nga reta. Sabi ko po king isip ko, nga kong makanyan, nung sanang kitna na ako nining kaluguran ko, nung nanong buri kong regalo, baka ing sinabi ko pa kaya, mapangseli na ako mong rubber shoes. Milyari na po kaya kayo ita? Itangating may regalo po kaya kayo, pero pesayang nanyo po, ing inisip yu po, nung sinabi na sana ka na ako, nung nanong ibiyena, makanining sabihan ko kaya. Yako po makantayng penamdaman ko. Sabi kong makanyan king sarili ko, nung kitna na ako mo, mapang rubber shoes na mo, ing pepasali ko, uling balo ko, 4 na lapo, ding ka na akong leather shoes. Pero balo yu po, kapang lalawen ko laretang sapatos, agyang pang penghinayangan ko la, balo yu po ingaisip ko, naman pala importante, ing sapatos laring binye na kanako. Ing importante po, nano, ing aga na kanako po, king kanakong birthday. Uy, tapo ing ikit ko, ketang pamamye ng regalo. Apansinan ko po, naman pala importante ing sapatos. Naman pala importante nung nanong binye na kanako. Ing importante po, ining memye,
Kanako, iya pong realize ko ito. Ikit ko po, mas maulagaya, ining memye, kesa king binye. Ikit ko po, mas maulagaya ing may kaganaka, kesa karening sapatos. Palagi ako po kaluguran kong kapatad, o ini muna maning meging sangkan, nung bakit pepabustaning Jesus si Maria, na itugtog na kaya ing malapabanglong ginamit na. Na pinansin Jesus ing tatak, ing kalidad, ing presyo na ning pabanglo. Mas pinansin na, nung nanuya klase kasalpantayanan, i Maria, balo ng Jesus kaluguran kong kapatad, na balo ng Maria ing gagawa na. Balo ng Maria na mas mal at mas maulagaya ing tutugtugan ng pabanglo. Balo ng Maria na kingapong Ginoo alang masasayang. Napotang makarungot tamongan kingapong Ginoo, maragul o malatimaning darawon tamo, paning masusulit kingapong Ginoo. Uling king kamatutuanan po kaluguran kong kapatad, ingapong Ginoo po, na naman po buring masasayang. You remember the story of the multiplication of loaves? Wari po anyang tuturuyay Jesus, at nalapong karakal dening makiramdam kaya, hanggang sa medis oras la, nakayabe de Jesus. Ngeni tatabi do sana, dening apostoles, nano pong sinabi ng Jesus, pakanantala, pakanano po, ding 5,000 katao, kapamilatanan ning aduang asan, at 5 tinape, kinab sila po din ni 5,000 katao, kaya rida pong kinab sina nung pepagawa ng Jesus, pepati po nala, ding tagantagan, pepati po na, ing mugmug, at karina-realize tamo kaluguran kong kapatad, agyang palang ingapong Ginoo, na naman buri ing masasayang, na naman po buri ing eta asusulit, ing bage-bage. Pepasikap na ing mugmug, uling para kingapong Ginoo, alasanang masasayang. Makanya niya po ikit Jesus king puso ng Maria. Ikit ni Maria, susulita na ing balang pamikatagon, akarungot ne, ingapong Ginoo. Dinanda ko pa pong alimbawa. Wari po, otang kayabe tala ring kakaluguran tamo, eta naman po papansinan ning oras. You recall the moment na minunayo po nga kayabe din kaya kayong asawa. Potang kayabe yula po. Yun naman po papansinan ning oras, Eta naman po papansinan ning susulod da. Eta naman papansinan ning itsura da. We can be as candid as we can be. Ulinging importante po para kaya katamo, aliwan naman itang itsura da. Aliwan naman ing external. Ing importante po, apining kayarap at ing kayabe tamo. Atin ko pong kaluguran, may kipag-break ya po, king tao na. Bayo ya pong break, king tao na. Inyang mo muna, talagang asne kasakit alub. Arakap ne po kasi, ing tao na, atin yang kachat aliwa. Atin yang aliwang ka I miss you. Atin yang aliwang ka I love you. May kipag-break ya po, ining kaluguran. Kay ba't na po ning mapila na bulan, inya nga papansinan ming ditak-ditak makapag-move on bubuysitan miya. Papakit miya picture kaya, itang ex na, itang dati ng tao. Kay ba't sasabihan mi kaya, potang papakit miya po yung picture, o yan, lawen may itsura, may laguya, ing ex mo. May laguya ing ex mo ngaming makanyan kaya. May pabalikan kanyan, may papasayang nan kanyan, may laguya, ing kaya kang ex. Balo yu po, anyang binuisit miyang makanita. May bigla kami nga anyang sinabi ng baluyo nga ng makanyan, realize ko, ala namang may sayang. Ganaganang binye kong lugod, kupeng hinayangan. Kupeng hinayangan, naliguran ke. Kaluguran kong kapatad, nung ihudas,
pesayang nanayng pabanglo, i Maria, alayang sinayang king oras sa kayabe neing Gino. Ulitan ke po ita. Nung i Judas, pesayang nanayng pabanglo, i Maria, alayang sinayang king oras, akayabe ing Gino. Wari nga na pong makanyan Jesus king kaya katamong ebanghelyo, paborin niya. Pakya laman, kasi saguli na ako mo, ketiking yato. Nung i Judas pesayang nanayng pabanglo, i Maria alayang sinayang nga oras, nakayabe ingapong Gino. Kapatad, metong tana pong banuang dadanasan ning pandemya. Pabanwata na pong dadanasan nini. O bala mo po king balita, mas lalala pa po yata. Belita da po ngeni, at intana na naman pong bayong record. 10,000 may git ding COVID cases. Ngeni, record breaking na naman po ing bilang da ring COVID cases. Metong tana pong banuang dadanasan ning pandemya. Kalati na po ning kalaban tamo. Pero as ning karagul epekto kaya katamo, as ning karakaleko kaya katamo, mi paisip tamungan, mi pabalikwas tamungan, linubas na katamo ning pandemika ini, karing da kalabaging kanita balata mo importantila, dapat pwede naman palang alaki katamo. Atin ko pong kakilala, inyang alapang pandemic, as ning ka-addict po king Starbucks. As ning ka-addict king Starbucks. Kaya ko po balo nung ating mituturan kaya kayo Kenny. Kilub ning paruminggo, malyaring munta king Starbucks. At sali ka rin. Ing moto na, nga na pang makanyan, coffee is life. Nga na, coffee is life. Inyang mig-pandemic, realize na, pwede naman palang aliya mag-Starbucks. Pwede naman palang aliya mag-Starbucks. Pero balo yun po, atin niya pa pong mas realize anyang pandemic. Mas realize na, ala na rin pala po kanong panyaling Starbucks. Ala na rin pala po kanong panyaling Starbucks. Itang metong ko naman pong kakilala, adik yaking Samji, Samjupsal, balo yun po retang pamanga na pepasikat da ring Koreano. Kilub na po ning paruminggo, mo rin malyaring iya managkatlumwal para mangan Samji. Baloy po, king sobra nakakapangan Samji, miglupa na pong litsugas, sining kakilala ko po. King sobra nakakapangan Samji, aba? O tanyang mig-pandemic, may himasmasan niya. Linog king isip na, ing pamag-diet. Linog king isip na ing pamag-diet. Kay ba't ay isip na, kumabiyene man pala, agyang alang Samji. Agyang alang Samji. Ngini baluyo po, potangakit me, ay kasanting na po katawan. Kaseksi na po, nining kaluguran ko. Ining metong pa, hilig na po yung lilibot. Anyang ala pa pong pandemic, hilig na po yung lilibot. Limaya po walimpuyo bitis. Ining kakilala ko, hilig na yung lilibot. Malyaring lumibot king patingapon po. In fairness naman po kaya, pangaras ka ring masanting alugal, iya sigurado, ing pikot nanan, uling dakaladakal, ikwanan no nga puntalan po, dening lugar. Inyang magumpisa ing pandemic, may pilitan niyang magdaton bale. At kabang makadaton niya bale, anyang ing baleda na yang lilibutan na, realize na, karakal na palamig bayo king balera. Karakal na palamig bayo king balera. Realize na rin, king kakalibot na, may laot niya naman palalub, king pamilyana. May laot niya naman palalub, king pamilyana. Ing selebrasyon na po ning maleldo kaya katamo. Yang peka, mating kada alimbawa kaya katamo ngini. Laway nyo po rin kaya kayong sarili. Kaditak tamo pong sisimba. Nga na po nga ti Janelle nandin ka na ako, bayo ko po magmisa. Among sasabyan da po nga ng makanya na niya nga pa pong pandemic. Supposed to be dapat karakal da po ding sisimba kanyan. Pero lenyo po, karitak da po.
ding sisimbangene. Dakal mo naman po migbayo, king selebrasyon na po ning kaya katang maleldo. Ako po personally, kabang gagawan kayo po ining reflection, at bigla ko pong amis sing dating lupa na ning maleldo, abalo ko nga kasanayan tamo. Miyayaliwang ganap, miyayaliwa pong piyalben ning minsan. Akit tamo ing kanya-kanyang ekspresyon na ning kaya katamong kasalpantayanan. Dapot, inyang may gumpisaing pandemya, mila ko yung prosesyon, mila ko yung pabasa, mila ko yung salubong, mila ko lalaman din kaya katamong pisamban, mila ko yung dating kasanayan tamo. Kutang po, this is the big question. Ini pong may nga wala kaya katamo, does this make our Holy Week 2021 less of a celebration? Does this make our Holy Week celebration less holier? Palagi ako po, Aliyah. Bakit? Kasi tungkol yawari talaga yung nukarining maleldo. Nungkot nanda kayo po kaluguran kong kapatad. Tungkol ya po nukarin, ing maleldo. Tungkol ya po king prosesyon. Tungkol ya po king salubong. Tungkol ya po king istasyon na ning cross. Tungkol ya po king bisita iglesia. Tungkol ya po ketang menikwakang makabang palaspas. Tungkol ya no ka rin, ing kaya katamong maleldo. Tungkol ya po, king pamagpalaspas tamo. O tungkol ya king apong ginong migkasakit, baka mo sanang miligtas. My dear brothers and sisters, our Holy Week is all about Jesus. It is centered in Jesus. Nung ihudas, pesayang naning pabanglo, Maria, ikit ning malino, na ing apong Gino, yang dapat isentro. Nung ihudas, pesayang naning pabanglo, Maria, alayang sinayang nga oras, na abene, ing apong Gino. I remember this particular story po, and I want to end our reflection with this story. Ako po balo nung dimdam yun po ining storya ngayon ni. Atin po kanong atlong lalaki, may sentensyahan la pong 10 years of solitary confinement. Atin la pong gewang kasalanan, ing parusa da, makulong la pong apulong banwa. At anyang bayo la po makulong, uling maganakaya po ining karelang warden, dininano pong privilege na magdalang meto nga bage, king karelang selda. Ba siguro ngela mainip, kailangan lang magdalang meto nga bage na pwede dang idala king karelang selda. Ini pong mumunang lalaki, bayo ya masukol nga ng makanyan, ing buri kong dalan king kanakong selda, law books, libro po tungkol king batas. Law books, oren po ring ni-request ng dalan. Ining warden, sabi ng makanyan, okay, sige, alang problema, magdala kang law books. Bigdala yung law books, ining lalaki, king kayang selda. Ining kadwa, nga ng makanyan, warden, ing buri ko pong dalaking kanakong selda, dumbbell ang pong barbell. Uling kilub na po ning apulong banwa, bisa ko pong magpadagul katawan, nga na pong makanyan. Nining kaduwang lalaki. Sabi na ning warden, okay, sige. Alang problema, pwede kang magdalang dumbbell, ampong barbell. Ini pong katlo, nga ng makanyan, warden, nung paluban mo ko at pahintulutan mo kong magdalang meto nga bagay king kanakong selda, ing request kong dala, ining kanakong high-end da laptop. Dalaki po ing kanakong laptop, nga ng makanyan, ining katlong lalaki. Nga nanining warden, o sige, laptop mo pala. Dalaming peka masanting mong laptop, sige, tsaka nakamunta, king kaya kang selda. May gumpisa po, ingapulong banwang pangasukul da. To cut the long story short, mayari ya po ingapulong banwa, lumayala po din ingatlong may sukul. Ining mumunang lalaki, lumwalya po king kayang selda, talagang atning kabural salo. Nga nang makanyan, memoryado ko na laring batas. Gana-gana balo ko na tungkol king batas nga nang makanyan. Dana ako paglokwan.
Uling me, nigaral ko nga pulong banwa, tungkol king batas. Ining kadwa, lumwalya po king kayang selda, karagul na po katawan. Talagang atning katikas po yung kayang postura. Nga nang makanyan sinabi, yeah, I feel great. Nga nang makanyan. Yung feeling ko masikan na masikan ko, uling madagul ko, katawan. Ining katlo po, anyang buklat din kayang selda, at gagamos siya buntok. Gagamos siya po buntok. Anyang kaluwal ng makanyan, sabi ng makanyan king kayang sarili, di paning mayak, de laki pining ka na akong charger, ay ing ka na akong laptop, kalingwan ko neman, ing ka na akong charger. De laki pining ka na akong laptop, kalingwan ko neman, ing ka na akong charger. My dear brothers and sisters, ing kaya katamo pong Holy Week, nuyaman po kasanting ing kaya katang selebrasyon, nulaman po kaginturing kaya katang karo, nulaman po kakabading kaya katang palaspas, nuyaman po kalambating kaya katamong pamagistasyon krus, nung eta mo rin po makakonekta, king kaya katamong power source, alala pong kwenta, ring kaya katamong gagawan. Ing sentro na po ning kaya katamong Holy Week, kaluguran kong kapatad, alang aliwa, nunay nga pong Gino. Iyang sentroan tamo. Yes, ing gewa na ning pandemic kaya katamo, leko na laring nga kasanayan tamo. Pero puburing sabyan nita, ala ning kwenteng kaya katamong selebrasyon. Andat makakonekta tamo po, king kaya katamong power source, ganaganang gagawan tamo, alang masayang kaya katamo. Ganaganang darawon tamo king apong Gino, sulit, sulit tamo po, at mirasing grasya kaya katamo, siksik, liglig, umaapaw. Pwede pong laway nyo po din kaya kayong kasiping ene? Sige po. Laway nyo po din kaya kayong kasiping. Laway nyo po nung manghinayang ko po king itsura na ning kasiping nyo po. Makapanghinayang lapo ding itsura da. Sabihan nyo po king kasiping yu, hello, ngayo pong makanyan king kasiping yu. Sige po, sabihan nyo po, maka-social distancing na command po. Sabihan nyo po king kasiping yu, balo mo? Sige po, balo mo? Apansinan ko? Katwa mo? Ay, ali po. Sorry po. Papansinan ko po kasi matwala po din sinimbangin. Ulitan tayo po. Aliwa po pala ita. Palitan tayo. Sabihan nyo po king kasiping yu, hello? Sabihan nyo po king kasiping yu, balo mo? Agyang makanyan ka mo? Kaluguran na kaningapong Gino. Kanyaman pong pakiramdaman. Kanyaman pong pakiramdaman. Tandanan tamo po kaluguran kong kapatad. Nanuman po yung darawon taki nga pong Gino, basta karungot tayo nga pong Gino at yung sentro na ning dieta mo, alang sayang karing gagawan tamo. Kapilan man, masayang ing kaya katang kasalpantayanan. Nanuman pong pamagkasakiting datang kaya katamo, tandanan tamo, inga pong Gino, yang panetamong sentro. Amen. Talakad tamo pong ini. King lagyuning kayang pamaylasa, maniga po tamo king Ginong Jesus, ban pakiramdamanin kaya katamong panalangin, kabang nga tamong sasabi, ganakan mo kami Gino, king kaya kang kayarian. Ulitan tayo. Ganakan mo kami Ginoo, king kaya kang kayarian. Menalangin ka king Getsemani at mi pawas daya. Para ka rin Kristiyanong daralan kasakitan, manalangin kami. Ganakan mo kami Ginoo, king kaya kang kayarian. De kapandaka anting meto nga kriminal. Para ka rin alang kasalanan a mesukol at emidinan katuwiran, manalangin kami. Ganakan mo kami Ginoo, king kaya kang kayarian. Diklat me ing pasbul ning paraiso, king mayap amapanako. Para ka ring palpikasalang maniga po, king kaya kang kapatawaran, manalangin kami.
Ganakan mo kami Ginoo king kaya kang kayarian. Dinawon ming kaladwa mo karinggamat ng idpa mo. Para kaniting komunidad amanalig kaya ka, manalangin kami. Ganakan mo kami Ginoo king kaya kang kayarian. Tanggapan na sana ning Diyos ing kaya katamong kapasalamatan. Iulino sana king kayarian ng maligaya ring kapatad tamong mayang nabi. Ipagkalam na sana kapag nasandaring pamisa, manalangin kami. Ganakan mo kami Ginoo king kaya kang kayarian. Ngeni po adwan taming sarilitang kapagnasan. Ginong Jesus, bisa king manatili siping mo, buriming sulitaning oras na kayabe da ka, at talakad lele na ning kaya kang krus. Ituro mo king mikatetagan ban minsay na yaldo, matanggap kami king kaya kang kayarian, manggaman king ngalanangga. Amen. Talakad ko po. Manalangin kayo kapatad, banding kaya katamong daon, matanggap lara pa ng Diyos, ipang mayupayang tutu. Tanggapan niya sana ning Ginuy ting daon karinggamat mo. Ki kapurit kaligaya ning kayang lagyo. King kaya katamoy kasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Oy paming niglalang, balikdan mong mitmong pakalulure ning kaya kaming ahin, manano na sanang ing sakripisyo ng Kristong kaya kang anak, idala na kami king bi alanangga. Uling ya ing Ginu manggaman king alanangga. Amen. Ing Ginu manatili ya kaya kayo, At kaya ka antimurin. yat nayo ring pusuyo. Makayat na no King Ginuy. Pasalamatan tayong Ginu at Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan dakang parati at numan ka rin oy pa, Diyos king alanangga at lubos mayupaya kapamilatan ng Heso Kristong ginumi. Ing pamaylasan ning kaya kang anak, minyesi kanan para ipasyag ning meto yato, ing pamangabos ka ring sabla, arapaning kaya kang kamalan,
kulang laring amanong iyap sering keking dila, para king lugod mong mayupaya, ameyakit kapamilatanan ning krus. King krus mi bulalag ing kapatawaran karing tao. King krus migtagumpeya ing Kristong pinakura. Uli nito, kambering sablang koro ring anghel karin banwa, daralit ming kaya kang ligaya. Layon makiabe king alang tuknang dang pamamiya kapurian keka, at ngaming kakanta. Tunay kapin banaloy pa, iking pani bataning sablang kabanalan, uli nita pagparalampumi, pabanalan mo sa reting ayin king espiritu mo, ban para kaya kami maliari lang katawan, at daya ning ginuming Jesucristo. Bayo yami daon kusang lubking pamaylasat kamatayan, kinuwaning tinape, at pepasalamat siya keka, piraso ne at binyene karingkeyang disipulo, nga na. Tanggapan niya iti kayungan at kananye, itiing kanakong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay ba't ni ngapunan, kinuwaning kalis, pasibayo yang pepasalamat kaya ka at binyening kalis karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti ikayungan at minum ko kaniti. Iti yung kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayu at alananggang tipan, amibubu para kaya kayo at para karing sablang tao. Ban keta mi patawaran laring kasalanan. Daptan nyo iti, anting pamigaga na kayo kanako. Ipasyag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Inyang ini gaganakan mi o iba ing kamatayan at pamanyubli ng may biye ning anak mo. Darawon mi yakya ka iting tinape ning biye at ing kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalirian mo kaming matampang talakad arapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapakumbabaming pagamuha mo, king ikamingan sanang misulusulu, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banale Espiritu. Ganakan meway pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato, ban miganap ya king lugud, kambe ng Francisco ing kaya kaming Papa, i Florentino ing kaya kaming Arsobispo, i Pasiano ing kaya kaming Obispo Emerito, ding sablang Obispo, Pari, Diakono, Magpari, at ing kaya kang mabilog, abalayan.
Ganakan mula naman ding kapatad ming pepaynawan at maninayang subling niye at ding sablang meyango na biye. Tanggapan mo sana king maligaya mong harapan. Pakaluluwan mo kamingan. Gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alanangga. Ban kayabe ng Maria ing Birhen induning Diyos. Kayabe ng San Jose ing kayang esposo. Kayabe ring apostol at ding sablang santo. At inupad king malmong kaburian king kekabaning panahon. Purian dakat paligayan, kapamilatan ng Hesukristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambena at kaya, ipang mayupayang tutu, kagom ning banale Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alanangga. Kabang susulitan tamo po, ing lugod na ning apong Ginoo kaya katamo, manalangin tamo king ipa, karingamanong tiro na ning Ginoo kaya katamo. Ikabos mo kami o ginuking sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king kasaupanan ning kaya kang pakalulu, parati king mikabos king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Hesukristong kaya kaming talapangabos. Uling kaya kayong kayarian, ating kayupayan, ating ligaya, manggaman king alanangga. Malugod at mapamakalulong ipa, ing ginuming Yesukristo wa kaya kang anak, sinabi na karing kayang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Emo sa babalikdan din kaya kaming kasalanan, nunelawan mo ing kasalpantayana na ning kaya kang iglesia, at pamayapan mayampon bilugan nagpangking kaburian mo, ikang mabibiyat magari, manggaman king alanangga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo manatili sang parati kaya kayungan. At kaya ka antimuri. Ipakita mo po ngeni ing mikakalugod at misasan metong tamo king kapayapan. Kapayapan po kaya kayungan. po.
Kaluguran kong kapatad nyo, ing kordero ning Diyos, ing sentro na ning kaya katang kapag masusyan, ing sentro na ning kaya katamong biye, ya ing nilalako king kasalanan na ning yato, mapalad na ring mayayaos, king apo na ning kordero. Ginoo, matampang tanggap kita. Dapat yagkas niya yung amano. Pumayap na ako. Ing katawan at dayang Kristo, isadsad na katasana, ang gaking biye alanangga. Amen.
Talakad ko po. Manalangin tamo. O Diyos ning pakalulu, maging malapit ka sana king kaya kang balayan. Iking tatanggap king kaya kang amano at kaniting sakramento ning kaligtasan, ingatan mo kaya sana at papanatilian king lugod mo. Itinganaduan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lukluk tapos sa guli para karing announcements. On behalf of our parish priest, Among Norman Arce, we would like to acknowledge with thanks the CFM choir for providing the liturgical songs and the CWL, CFM, ANF, EMDC for leading today's liturgical activities. We thank most especially Reverend Father Anthony Cortes for celebrating the Eucharist with us and for his Lenten reflection. Let us give them all a big round of applause. For tomorrow, Holy Tuesday, we have invited Reverend Father Michael Ginto. The choir will be the Tuesday choir. Leading the activities are the AOP, Biblia Rasal, Honorarias, Catechist, and the Zumba group. Our schedule for April 1, Holy Thursday of the Lord's Supper is as follows. 4:30 p.m. Dakit Cordero, 5 p.m. Solemn High Mass of the Lord's Supper, 7 p.m. to 12 midnight Adoration of the Blessed Sacrament. Coordinators, please inform your members of your vigil schedule. Please wear yellow for this occasion. For April 2, Good Friday of the Lord's Passion, we have the following activities. 6 a.m. Grand Stations of the Cross at the church patio. 4 p.m. Celebration of the Lord's Passion with Veneration of the Cross. 5:30 to 7:30 p.m. Solemn Wake of our Lord. Please come in black. For April 3, Holy Saturday, the schedule is as follows. 8 a.m. General cleaning of the church, the patio, and the surroundings by the PPC, mandated organizations and ministries. 7 p.m. is the Easter Vigil of the Lord's Resurrection, followed by the Salubong inside the church. Please wear white. For April 4, Easter Sunday of the Lord's Resurrection, we have Easter Sunday Masses. We have Easter Sunday Masses at 7:30 a.m., 9:30 a.m., and 5 p.m. Virtual Easter Sunday activities such as egg hunting, egg painting, games for children, etc. to be sponsored by the youth ministry. Salamat po. Siklotangan po for the Oratio Imperata. Manalangin tamo. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit tayo pami. Lalapit kami kaya kakaniting masipit apamangailangan mi. Adon mi kaya kaingkambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19. Amigdalang dakala kasakitan kaya kami, at may kamate na karing dakala tao. Adon mi ngeni kaya ka, ingbalikdan mo kaming mitmong lugod, at iyatsat mi kaya kami ing makaulo mong gamat. Ing takot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan, pasiknan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi, antabayanan mo ring taong mitutukan manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Ipanalangin nila ring pekapun ning pambansa at lokal, ban mamili at salila mo karetang bakunang, tutong makaligtas, kaniting sakit, at inggawan dayti, makasalikot, at bukod mong paraking kapakanan ding memalen. Bendisyonan mo ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na po iting pandemya king bansami. Ipanalangin nila ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing mi salunan.
ban makasuyula ka ring masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mo yung pamagtugtak, tagulaling ding sarili ra, king pamaglingap ka ring masakit. Mula paboren miyayawa, kaniting sakit. Ipanalangin mi laretang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo laretang lilingap karela, pagkalaman mo lang hanggang kapainuan detang miyayango na biye. Pagkalam mo kaya kaming grasya mo kareting masakit na panahon, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasahop kami karetang mangailangan at pakakalulu. Manano na sana paulining masabal at pamagmalasakit ni para king metong at metong. Mikabyos kami nga lang kasasagkulan kaniting krisis. Layon tayran mo kami king pamagbayong loob at kabanalan. Itingan po adon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong o kabanal-banalan na ayong duning Diyos. Emo sana pisawiling aklis mi keka, king kagulangan mi, nune bagkus mo kaming ikabos king sablang panganib, o maligaya at kanwana na Virhen. Amen. Virgen de los Remedios, induning kapaldanan, San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Judas Tadeo, Santo Cristo del Perdon. Talakad pa po. Bayo po ing tauling bendisyon, panauli mo pong amano. Tutu, ini pong kaya katamong selebrasyon ning Maleldo, aliwang aliwaya, king akasanayan tamo pong Maleldo, pero tamo po sana kakalingwan, taya po sana papaboreng masasayang. Sulitan taya po ing selebrasyon na ning Maleldo, man po kalupa na ning akasanayan, makanano taya po nga sulit, sentro tayo po'y nga pong Ginoo, king kaya katamo pong selebrasyon. At baluyo po, ako po, kabang akakit na ko pong ini, ingka na ako pong Holy Week 2021, uling may kapagmisa ko po kay ni King St. Jude, sulit na din po. Dakal pong salamat, kaya kayo nga. Salamat po. Ing Ginoo manatiliya kaya kayo, At kaya ka antimurin. at bendisyonan na kayo ning Diyos sa mayupayang tuto, ingi pa, ang poning anak, ang poning banal na Espiritu. Amen. Ing misa mi daon ne, umena ko king kapayapan. Salamat, King Diyos.